Ndipo Chisilamu chimanena kuti maliro kuchosa dziko lina kupita ku dziko lina nzoletsedwa. Ndiye mtumiki adamulamula kuti iwe Muhammadi ndikulamula upite ku Bakii ukapangire dua anthu amene anamwalira pa nkhondo zosiyanasiyana ya Uhud, ukapangire dua. Mtumiki adanyamuka ndi sahaba kupita kumene kuja kumanda. Atafika kumene kuja adena maoti assalamu alaikum ya ahlul qubur. Mtendero khale kwa ina anthu akumanda inu. Mtendero khale kwa ina anthu akumanda. Munatsogola ife tili mbuyo mwanu. Wa inna insha Allahu bikum lahiqun. Mulungu akatsafuna atikumana posa chida yapa. Atabagira dua, atapanga dua kwa pemphera anthu akumanda. Adanena mtumiki kumuuza sahaba amadali nayo kuti bwanawe ndifa ndikuuze Allahu subhanahu wa ta'ala wanipasa chance ya kusankha chimodzi ndi ziwiri. Mulungu akundipasa chance kuti ndisankhe kukhalisa pa dziko lapansi. Mulungu akundilola kuti nditokhala pa dziko lapansi mmene ndingathere. Ngakhale ukafika kumapeto kwa dziko ineyo Mulungu anipasa chance imene kuti khoza kukhala khalidan muyaya pa dziko mpaka na kuthabwa kiyama. Ineyo ndikukhala Mulungu anipasa chance imene. Chance ina wanena kuti ndisankhepo pakati pokhala muyaya pa dziko lapansi kapena ndimwalire ndikalowe kujanna mwachangu changu. Mtumiki asadafuna kumuuza munthu yona kuti ndasankha chiyani. Adanena sahaba mtumiki ndikupemphererani kuti chani musankhe kukhalisa pa dziko lapansi. Mupemphe pa zinthu zimene ziniyo mtumiki choice yanu. Tangosankha ndi mukhalise pa dziko lapansi. Mtumiki adati yayi wachedwa mbale ndasankha kale kuti neyo ndikuwa ndikakumandi Allahu subhanahu wa ta'ala ndasankha janna. Atangomaliza mawu amenewa pamene amabwerera mtumiki anamba kufa mutu kupweteka. Matenda anayembika kuchokera kumanda, matenda amene adamtengera kuifa mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anayambika nthawi imene. Anabwera ku nyumba mtumiki wathu sallallahu alaihi wasallam mtobisa kufa bwino. Ndipo mtumiki anakhala akuswali ndi matenda ake choncho kumaswali kwa masiku okwana 11. Zitabu zina ndipo kwa masiku okwana 14. Anakhala akufa kupweteka. Apita kunsikira akaswali koma nthupi akudzimvera. Akupita akaswali nthupi akudzimvera. Koma matenda anavuta kwa masiku 5 akumapeto, masiku 5 akumapeto. Mpamene matenda mtumiki sallallahu alaihi wasallam anafika povuta kwambiri. Mtumiki anapemphera limedali la chinayi. Mtumiki anamwe lolemba koma la chinayi lake sopano. Ngati dzulo, lero la chisanu, mawa loweruka, Sunday, Monday. Ngati dzulo la chinayi. Mtumiki kunacha bwino kummawa anaswalisa pamoja subuhi, anakaswalisa dhuhuri, asri, magharibi anaswalisa. Ikafika nthawi ya isha adhana Bilali wapanga akudabwa mtumiki nthawi tikayimi jamaa mtumiki sakutuluka. Anthu anadikirira kuti mtumiki abwere. Nyumba ya mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndi mzikiti, koma lina kudali mzikiti kungotuluka ndi nyumba ya mtumiki sallallahu alaihi wasallam, koma ina ali kumanja kamene kuti kummawa kwa mzikiti. Kummawa kwa mzikiti ndi umene kudali nyumba ya salama ndi kuti kutsogolo kwenikweni kwa azibambo. Mbali imene tisayiwale kuti mzikiti wa mtumiki salama unalibe chipinda nthawi imene. Ndiye mbali inayi ndi kumene anamanga nyumba ya mtumiki kumene kundati kazi yake pano kafika uko. Ndiye khomo loyambira leleni linali nyumba ya mtumiki mkazi wake Aisha radhiyallahu anha. Mtumiki sallallahu alaihi wasallam la chinayi lake mtumiki adayesera kutanyamuke akaswali. Kutanyamuke mtumiki anakumuka anagwa basi. Kena akanamuza Aisha ndipaseni mazi ndisambe. Atasitsimuka adasamba. Kena akazinyamuka kudazinda kumzikiti anakomokaso kwa basi. Zimene zinachitika kwa kanthawi. Kena akamtumika amataka dzuka amafusa kusona kuti aswalla nasu kodi anthu apemphera. Akuyankha Aisha tayi mtumiki sana swali wanthu akukudikirali mtumiki. Kena akamtumika ataona kuti mphamvu zukanika zotanyamuka pite kumzikiti. Alochani muru Abubakar faliswali bin nas. Au talamutamusana Abubakar uyo na amene apempherese wanthu. Muze na Abubakar apempherese wanthu. Masahaba mebo ntima sopano unayamba kuchoka mtumigeza teka bwanji sora ya lero osabwera mtumikati pemphereza. Akumesa Abubakar analira china Abubakar kukibula kuswaliza misozi ni mbwembwembwe kulira tangu kanisani munthu ngati amene mtumiki wa Allah subhanahu wa ta'ala kuli bwanji munthu ametima mkonda mbali watu akadwalika matenda afika pa serious anthu pamuza makhalazi makamaka munthu amene mmankonda kwambiri.
osati simbana ngondo yaye koma munthu amene mamkonda kwambiri anthu mudzumba dandaula matenda woka anthu amadandaula iyi inali ifa ya mtumiki wathu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtumiki sallallahu alaihi wasallam ataona kuti matenda acha achukula kwambiri anafusonkhanisa azikazi wake. Mtumiki nthawi imene ali ndi azikazi okwana 9 anafusa azikazi anga taona nimezi kuchitikira ine ndikutha kulephera kudziwa kuti lero ndikagula ku nyumba ya nani matenda afika mutu kutibweteka ndimafuna ndipemphe mwa inu kuti ngati munganilole ndisankhepo imodzi mu nyumba ndizikadwazikira nyumba imodzi nonse ndichiruka naona kumeneko koma ndimafuna ndisankhe kuti ndizikakhala ku nyumba imene yandikana ndi mzikiti imene ya Aisha. Azikazi mtumiki osadamuvomera mtumiki ndipo mtumiki adakhala mu nyumba ya Aisha kwa masiku 5 akumapeto kudwazikidwa nyumba imeneyi. Mtumiki sallallahu alaihi wasallam anakhala akuvutikira masiku 5 onse awa anapemphesa swala zimezi na Abubakar. Ndipo linadusa lachisanu kena akaloweruka Sande mtumiki wathu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anatuluka atatenga lupanga lake limene amamenyera nkhondo komanso chovala chake chimene amavala ku nkhondo ndukapa asilamu ndufuna ndikuwuzeni kuti kuyambira lero Muhammad wanu unali pano sadzathanso menya nkhondo sangathenso kuvala chovala ichi ndikukasiyana ndi dziko nthawi iliyonse. Maswahaba adalira kwambiri, maswahaba adalira.